O Mwnt I Aberteifi, haf twym 2022. Ymlaen mae canan. Roedd un o'r criw yn bownd o'i ddweud rhywbryd, nid yn bod ni'n esgus, chwaith yn bod ni'n blant I ddiw, na bod ar lan yr aber gwell I ddod. Gan sgwrsio ac anadlu am yn ail, fe ddringwn, berer union yn ei plyg a'i siorts, at ben yr hwbyn, at yr haul sy'n crino percy nant y croi a'r crig. Cawn hoi, edrychwn nôl. Yn ôl o hyd mae canan, ond I de. Uwch trall y plant a'i cestyll coll. Mae eglwys ola'r byd, mor wyn ac esgyrn, ac mor sych a nant y fflyman, dan yr haul sy'n dweud nad coel yw fod y môr rhyw ddydd, am ddringo'r foel.